Pamiarsa, Sanggar Seni Kokar Bali maprakanti sareng SMK Negeri 3 Sukawati nyolahang Maya Kala Tekno ring penutupan Pesta Kesenian Bali kaping 47 magenah ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar. Sesolahan inucap nedunang dasan siswa miwah ngadunang seni karawitan Bali sareng kontemporer. Sesolahan sane nglangunin penonton puniki nyeritayang indik kerajaan sane dahat nyinggihang ajahan tetamian leluhur sane mawasta Kerajaan Kuno Wijaya, raja dalem peruman kerajaan, mabligbagang indik panglimbakan virus teknologi sane karasayang sida ngawenang dresta. Ring paruman inucap, patih kerajaan raris makta sang sanewaga tur madue ilmu sane kapituduh nglalahin virus. Raris Maharaja brangti tur nitahang patih antuk nyelehin sang sanewaga inucap, antuk mastikayang indik kahanan virus sane nglimbak. Raris pamargannyane kakawitin kantos nglintangin portal kerajaan teknologi. Nanging salami punika, sang sanewaga inucap karasayang madue urati majeng krama nglintangin teknologi sederhana sane akeh ngwantu krama. Wirasa, kita sekarang mengangkat tema memanjing-manjingan. Memanjing-manjingan itu adalah, ya, kalau kita artikan ke bahasa Indonesia itu bermanja-manjaan. Itu kita mengangkat.